til den anden valgdebat op til folketingsvalget med kandidater fra alle de grønlandske partier. Folketingimut qinersinissamut qineqqusaartut ernissamut tikilluaritsi, tassani peqataassapput partiit tamarmik, tassa Folketingip suliassaraa. Taava tassa Kalaallit Nunaanni Oqartussaaffigisaat Danmarkip iluamik ingerlanneqartariaqarput. Danmarkip aamma taamaalillugit Danmarkimi Folketingip Kalaallit Nunaanni politeeqarneq akilertarpaat. Taava tassa aamma kommunefogedit qaarnissaat nunaqarfinni isumagisussaavaat. Massakkut kommunefogedit nunaqarfinni pitsaasumik inuuneqarnissaq aamma oqartussaaqataaffigisinnaapput taavalu 17-iupput, 17 amigaataapput. Kaperlattartumik ajortartillugit inummik nalilimmik kommunefogedit suliassaannik taava ikiortissarsiortarput, soorunalimi politeeqarfittut taavalu isorartarput, ilaannikkut kaperlattumi tikippallaanneqarsinnaanngillat, taamaattumik suliassarujussuarmik kommunefogedit tunineqartarput ilungersunarporlu. Jeg mener, at det er meget vigtigt, at vilkårene. Isumaqarpunga nuattaanni pissutsit pitsaanerulertariaqarput kommunefogedit. Taava tassa kommunefogeqarnermi ajornartorsiuteqarnermi innuttaasut inatsisissatut innallatsaaliunnginnissaat pineqarput. Taava tassa kommunefogeqarneq misissuaqqissaarfigisariaqarparput. Soorlu una peqataasoq oqartoq kiserliornartarpoq, kisiannili aamma pikkorissarnerit ilinniarnerillu annertuneqartariaqarput. Taamaammat kommunefogedit atorfiginnarminni isumannaatsumik atugaqarnissaat aamma isumagisariaqarmat. Så er det også et område, der har haft fokus igennem mange år. Ukiorpassuarni tamanna sammineqartarpoq. Qanoq iliorniarpit Folketingimi ilaasortaaqatitsiit nuatsinnut pissutsinik pitsanngorsaaniarneq eqqarsaatigalugu? Isorliunerusumik Danmarkimut assersuunneqarsinnaanngilaq tassa uani nunaqarfiit matoqqalluinnartut pineqarmata. Demokraatit isumaqarput inatsisissatut innarluutsaaliorneq pingaaruteqarpoq. Taava tassa naalagaaffeqatigiinnermi atugassaritinneqartut assigiittariaqarput. Der mangler knap en fjerdedel af IA, kommunefogedit pingajuartigut amigaataat qanoq iliussavili. Inuit Ataqatigiinni isumaqarpugut pissutsit naammallersut tamannalu Inuit Ataqatigiinninngaanniit suleqatigiissutiginikuuarput. Taava tassa tamassuma kinguneraa ukiup aallartinneraninngaanniit kommunefogedit arfinillit ilammata. De har også et medansvar i forhold til at udpege de her personer, der Taava tassa nunaqarfinni aqutsisut aamma akisussaaqataapput kommunefogedissanik toqqaasarnissamik. Nu er det jo en fordel, at man repræsenterer Grønland alene. Det har jeg jo gjort i rigtig mange sammenhænge. Pissutsini assigiinngitsuni kiserliortarnikuuqaanga Kalaallit Nunaat sullinniarnerani aamma inatsisilerinermut ataatsimiititaliami aamma ilaasortaanera aamma aqqutigalugu. Taava tassa ajornartorsiutaavoq, tassa ajornartorsiutaavissoq tassaavoq aqutsineq, tassalu tamanna ullumikkut ajornartorsiutaasorujussuuvoq, nunaqarfinni aqutsisut tassani suleqatigineqartariaqarput. Taava tassa iliuuseqarnissarput pitsaanerujussuusariaqarpoq. Isumaqarpit ukiut sisamat Folketingimi ilaasortaaqqikkuit iluaqutaassasoq? Taava tassa IA-minngaanniit uparuarnikuuarput nunaqarfinni tamani kommunefogedit marluusariaqartut, tassa kommunefogeditut sulineq kiserliornermat. Til at sikre nogle bedre løn- Aamma reservebetjentit eqqarsaatigalugit pitsaanerusunik akissarsiaqarnissaat angunikuuarput taanna pitsaasorujussuuvoq. Kommunefoged eqqarsaatigalugu sulinermut atugaat pitsanngorsartariaqarpoq. Taava quleriiaamik ukiuni kingullerni akissarsiaqarfanneqarnikuuvoq kisiannili pissuseq aaqqinniarlugu suliassaqaqaagut. Partiit Naleraq massakkut pissutsit iluarsiviginiarlugu qanoq iliussagut. Taava tassa partiitoqqat oqartualaartut tusartualaarpugut iliuuseqartoqartariaqarpoq nikeriartoqarnikuunngilarli. Retssikkerhed, det er vigtigt for Danmarks hjemmeland. Danmarkimi oqartuartarpoq inatsisitigut illersugaaleq, taanna pingaaruteqartoq Danmarkimut kisianni taamaallaat aatuuttoq ajoraluartumik ajoraluartumik oqassaga oqaannartarneq iliuuseqartariaqarpugut pisoqassaganilu. Folketingimi sunniuteqassagutta, isumaqavikkusi naalagaaffeqatigiinnamik naligiittoqartoq taava takutittariaqarpassi. Taava tassa uagut eqqarsaatigigutta nipi ataasiinnaavoq 179-inngaanniit. Danmarkimi politikerit paasisariaqarpaat namminneq akisussaaffigigit. 88 eller 89 af dine kollegaer om, at 188, 89 oqarfigissagukkit taakku akisussaaffigigaat qanoq iliussavat. Taava Danmarkimi innuttaasut ajornartorsiut ilisimasariaqarpaat pingaartumillu Danmarkimi politikerit. Taamaammat tamanna aaqqittariaqarparput Danmarkimi innuttaasunik paasisitsiniaanikkut. Danmarkimi, taava tassa Danmarkimi politikerit paasisariaqarpaat pissutsit ajortuusut. Taava uani sunaana utaqqivipput. Aleqa Hammond Folketingimiinnikuuvoq ukiut sisamat kingullerni. Danmarkimi ajornartorsiut paasissappassuk qanoq iliussavit? Isumaqarpunga ilaalertariaqarlugu ukua. Taava tassa Danmarkimi politikerinut suleqatigeriaasarput aamma isigisariaqarparput taava aningaasivut inatsisitigut aamma peqataaniitsigut. Kalaallit Nunaanni Danmarkimi politikerit pingaarnerpaajutinngilaat Kalaallit Nunaanni inatsisisut innarlisaaliugaanissaq. Danmarkimi Folketingimi ilaasortat naalakkersuisut peqatigalugit iliuuseqartariaqarput Danmarkimilu aamma tassani soorunami aamma akisussaanerpaapput Danmarkimi naalakkersuisut. Taava tassa inatsisivut innarlisaaliugaaneq taanna pingaarnerpaajutinneqartariaqarpoq. Det er, at retssikkerheden, retsområdet skal være på lige fod med den danske. Taava tassa Kalaallit Nunaanni inatsiseqarneq Danmarkimiittut qaffagissuseqartariaqarpoq. At den grundlag, det giver anledning til, at vores indsatte skal styrkes langt mere, end vi gør i dag. Taava tassa pissutsit takutippaat iliuutsigut massakkuminngaanniit annertunerungaattariaqartut. Der er mange, der mangler. Det er ikke indsatsen i Folketinget, der mangler. Suliniarneq taanna amigaataanngilaq. Danskinut naalagaaffianninngaanniit piumassuseq amigaataasoq. Pele Broberg, aap, uanga tassa oqartariaqarpunga nipi ersarinnerusariaqarpoq aamma sakkortunerusariaqarpoq. Suleqatigiinnermut tunngaveqartoqartariaqarpoq. Aamma nipituuliornerinni naammannginnami. Pisariaqarluinnartut massakkut nukinnginnartut aamma paasisariaqarpaat massakkorluunniit iliuuseqartoqartariaqartoq. Isumaqatigivigit Folketingimi sakkortunerusumik nipi ingerlanneqartariaqartoq? Aa, isumaqanngilanga sakkortunerusariaqartoq kisianni una eqqarsaatigivarput uagut nutaamik aamma eqqarsartariaqarpugut sakkortunerinnarmik oqalunneq naammannginnami. Aammalu danskit naligalugit inatsisitigut inissisimassagutta soorunami aamma taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorunami kissaatigilarput kommunefoged marlukkaassasut. Taamaasilluni aamma immaqa kommunefogedit atorfininnissaq soqutiginarnerulissagaluarpoq, kajumernarnerulissagaluarpoq. Assersuutigiinnarlugu parnaarussooqartillugu imaluunniit tigusiniarnermi aamma allaffissornikkut soorunami kalaallisut aamma ingerlanneqarsinnaanera pisariaqartoq periarfissinneqartariaqarpoq. Aamma taanna politiinit eqqarsaasersuutigineqartariaqarpoq. Taamaasilluni aamma immaqa atorfiit inuttassarsiukkat immaqa inuttassarsippallannerussagaluarput. Soorlu assersuutigiinnarlugu servicekontraktimik tassa sullissinermi isumaqatigiissusiortoqarsinnaavoq. Tassa kommunefogedit uani pineqarput, kommunefogedit akilerneqartarnerit pillugit imaluunniit aningaasalersorneriukkut pineqartut. Tassani servicekontraktinik sullissinermi isumaqatigiissusiornermi tassani soorunami aamma pisariaqartorujussuuvoq, ingerlatsinissaq pitsaanerusumik aamma eqaannerusumik ingerlanneqassasoq kommuninullu aamma tunniunneqarsinnaasariaqarpoq. Tassami ataasiinnarluunniit massakkut atorfinitsinniarnera ajornartorujussuuvoq. Taava qanoq iliorlutik marluk atorfinitsinneqassagamik. Tassa sumiiffinni avinngarisimanerusunik soorunami kalaallisut ingerlanneqarpat aamma soorunami aamma allaffissorneq kalaallisut ingerlanneqarpat aamma immaqa eqaannerusumik ingerlatsisoqassagaluarpugut taama isumaqarpugut. Suleqatigiissitanik aap kisimiinnartorujussuusoq sumiiffinni minnerni taanna paasivarput. Pisariaqarpoq attaveqatigiinneq aammalu nakkutilleeqatigiinneq aammalu immersoqatigiinneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma pingaaruteqartorujussuuvoq soorunami avataaninngaanniit takkuttoqarluni aamma sumiiffimmi inuiaqatigiit ingerlatsinermi aamma pulakarsinnaasumik. Aamma sumiiffiit minnerit aamma sakkortusinnaasarami ilaatigut ilaqutariikkaajusinnaasaramik. Taamaammat avataaninngaanniit takkuttoqarluni sulisoqartuugaluarpoq aamma pitsaanerussagaluarpoq ilaatigut. Aamma soorlu assersuutigiinnarlugu illutassaat aammalu aamma soorunami atortussat aamma pinngitsoornatik aamma ilaatigut nukiit atorlugit aamma suliaq ingerlanneqartariaqartarami pinngitsoornani attaveqarsinnaasariaqarpoq pinngitsuunngivillutik, ikiortariaqarunik aamma pissarsisinnaasariaqarpoq ikiortissanik soorlu assersuutigiinnarlugu politiit meeqqanut tunngassuteqarpata imaluunniit allanik sakkortuunik pisoqarsimatillugu soorunami attaveqarsinnaasariaqarput. Taava illit Folketingimi misissagaluaruit taava qanoq iliorlutik Folketingimi 89 allat amerlanerussuteqarnissamut isumaqatigiilersitsiniarsarissavigit. Tassa soorunami oqarfigissavakka suleqatigiittariaqarpugut aamma Kalaallit Nunaat suleqatigineqartariaqarpoq. Uagut immikkut ittumik ilisimasaqarpugut suleqatigiikkuttalu nukigut akkattukkutsigit aamma suliffimmi kommunimi, kommunefogeditullu sulineq aamma pilerinartunngorsarsinnaavarput. Tassa suleqatigiinneq pisariaqarpoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq Inatsisartut aamma ilanngunneqarnissaat. Aamma periarfissaqarpoq kisianni suliffik taanna aamma ataqqinassuseqartariaqarpoq. Ulrika. Suleqatigiinneq annertunerusoq imaluunniit Danmarkimi suleqateqarneruneq qanoq suna illit pingaartinnerutippiuk? Soorunami sumiiffimmi minnerni nunaqarfiit oqaloqatigineqarnissaat pingaarnerpaajuvoq. Massakkumut suliaq imatut ingerlapparput. Sumiiffinni allagalersuisoqarpoq sulisussarsiortoqarluni. Kisianni suliffik kajuminnartunngortittariaqarparput. Soorunami aamma suliffik taanna sakkortuvoq. Aap, kisianni aamma kajuminnartunngortitsisariaqarpugut pilerinarsarlugu. Taakkuami aningaasalersorneqarnissaat. Tassa ukiorpassuarni taanna eqqartorneqarpoq. Aammalu ukiorpassuarni ajornartorsiut suli aaqqiivigineqanngilaq. Taamaammallu soorlu Aleqa soorlu oqarpoq. Danskit naalagaaffianni tassani peqataannginnerujussuaq peqqutaaqataasoq. Tassa soorunami uagut taanna piumasaqaatigissavarput, oqarfigissavarput inuttut pisinnaatitaaffik aammalu inatsisitigut isumannaatsuunermi inissisimaneq pisinnaatitaaffik soorunami eqquutsinneqassaaq. Inuit Ataqatigiit. Soorunami inatsisitigut isumannaatsuuneq aamma Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiittut aamma pitsaasumik inissisimasariaqarpoq. Kisianni taanna Folketingimi suliassaq annertunerusoq uaniippoq aningaasaliineq pingaaruteqarluinnartoq piviusunngortinneqarnissaa aap aningaasaliissuteqartoqareerpoq kisianni aamma suli annertunerusumik aningaasaliisoqartariaqarpoq aamma isumaqarpunga maani paasineqartariaqarpoq Folketingi nammineerluni unitsitsinngilara suliamik ingerlatitsinaveersaanngilaq kisianni aalajangiisoqarnermiunik aningaasaliineq aamma amigaataasartoq aamma soorlu assersuutigiinnarlugu kommunefogedini eqqarsaatigissagaanni Folketingimi uagut inatsisitigut aningaasalersorneqarnissaalu inissinneqarnissaa qulakkeertariaqarparput. Taamaammallu aamma taakkua iluatsippata aamma suliap piviusunngortinneqarnissaa sumiiffinni. Kisianni taamaammat politikkikkut Folketingimi uagut nammineerluta pilersitseqataanikuuvugut piumassuseqartitsilerluta. Kisianni una piviusunngortitsineq. Aap, uanga isumaqataanngitsorujussuuvunga. Sulisitsisut ataasiuvoq Justitsministeriet. Taakkulu Folketingimi aamma sunniuteqarsinnaapput soorunami Folketingiminngaanniit aamma uagut pinngitsoorata aamma piumasaqaatigisinnaavarput pitsaasumik akissarsiaqartitsineq, suliffeqarfinni pitsanngorsaaneq, atorfimmik kajuminnartitsineq aamma Folketingip taakkua sunniuteqarfigisinnaavai aamma oqartoqaraluarpalluunniit quleriaammik akissarsiat ilua allatsinneqartut Folketingimi tassa pitsassuarmik torrassuarmik pilersitsisoqarpoq naamik taamaattoqanngilaq uaniuna ajornartorsiut uaniittoq akissarsiaqarneq qaqilertorneqartariaqarpoq pissutigalugu kommunefogedit sulineq sakkortuvoq aammalu piumasaqaatigineqartut annertupput. Soorlu assersuutigiinnarlugu nunaqarfimmi nammineerlutik angerlarsimaffimminni isertitsivittut angerlarsimaffiit atortariaqartarpaat. Ilaquttatik allaat allamut ingerlaqqusariaqartarpaat isertitsivittut atortaramikku. Tassa taakkua pissutsit akuerineqarsinnaanngillat. Pinngitsuunngivillutik inatsisissatut isumannaatsuunissaq pingasariaqarpoq aammalu Justitsministeriet taanna akisussaaffik siummisani aamma pitsaanerusumik suliarisariaqarpaa. Ilumoortortoqarpa una piviusunngortitsineq soorlu assersuutigalugu aamma taaneqartoq aap soorunami oqaloqatigiittarfinni pilersitsinissami allaat oqalunniaraanni takunikuunngilara iliuusissanik takussaasunik pilersaarusiornerit suliarineqarneri. Taakkua suli piviusunngortinneqanngillat aamma pilersaarusiortoqanngilaq. Tassa assersuutigiinnarlugu kommunefogedinut isumaqarpunga suliaq ingerlanneqartillugu soorlu assersuutigiinnarlugu meeqqamik atornerluisimaneq illillu kisiivippit nakutilliisutut aammalu sulisuusutut isumaqarpunga oqimaatsorujussuaq suliaq ingerlanneqartartoq. Taamani isumaqarpunga assersuutigiinnarlugu nunaqarfimmi immaqa 20, 35 inulik soorunami pingaaruteqartorujussuuvoq aamma sakkortoorujussuusarpoq taamatut akisussaaffimmik tigummisaqarneq. Taama politiit aamma taanna nammineerlutik nalunngereerpaat aamma assersuutigiinnarlugu politiimulluunniit paniuguit aamma soorunami sakkortusinnaasarpoq. Kisianni taakkuupput aamma uagutsinni illersuisussat. Kisianni aamma reservebetjentit assersuutigiinnarlugu aamma annertuumik suliaqartarput. Kisianni paasisariaqarparput aamma pinngitsuunngivilluta aamma paasisinnaasariaqarparput suliffimmi atugassarititaat suut pineqarnersut. Aammalu sakkortuumik suliaqarneri pineqartartut. Kisianni politikkikkuinnaanngitsoq kisianni aamma kommunefogedini atorfinitsitsinni ingerlanneqartariaqarpoq pinngitsoornani. Taamaammallu aamma aningaasaliinerit pinngitsoornatik aningaasartalertariaqarput. Imatut ullumikkuut aqaguluunniit atorfinitsitsiniarneq ingerlassinnaavarput. Taamaammallu aamma aningaasanik illikartitsisariaqarpugut. Taava soorunami suliffinni pitsaanerusumik atugassaqartitsineq aamma oqaloqataaffigerusuppara taanna kisianni pinngitsoornani atorfinitsitsiniartoqartariaqarpoq. Pele Broberg. Taava tassa Folketingimi ilaasortaareersut. Taanna oqaluuseraat, soorunami Folketingimi taanna suliassaraa. Taava erseqqissarluinnarniarlugu. Parti, taava tassa uani oqaluuserigaanni ataasiussanersoq marluussanersoq taava ajornartorsiut sularpiaanersoq ilisimaneqarsimassanngilaq. Aningaasat eqqartorneqarpata kisiisa iliuuseqarsimassagaluarpoq kisianni una taakkua sammineqalerneqarnissaat pisariaqartoq. Folketingimi politikkikkut sulineq amigaataavoq. Taava attaveqarfeqartariaqarpoq. Taava tassa nunaqarfinni inoqqortunerusuni kommunefogediat marluusariaqarput. Taava tassa kommunefogediat sulinermini atugassarisaat pitsaanerusariaqarput. Nikolaj Rosing Atassuminngaanniit. Taava tassa qanorluunniit ilioragaluaraanni naammanneq ajorpoq. Taava tassa soorlu qinigaaffimmi massakkut kingullermi iliuuseqartoqarnikuusoq taava tassa suliassaqarpoq. Tassa ataatsimiititaliat assigiinngitsut tassunga attuumassuteqartut aamma suliaqartariaqarput. Taava tassa qularunngilanngilara Folketingimi ilaasortat uagut qanoq isumaqarnerput paaserusussagaat. Taava Folketingip nunarput suleqatigisariaqarpaa taavalu maani ilisimasaqartut suleqatigalugit. Vi skal ind og samarbejde om at få samlet alle de gode kræfter, der findes. Taava tassa suleqatigiissigisariaqarparput ilisimasaqartut tamakkua katersornissaat kommunefogedillu ilinniagaqarnissaat. Selvfølgelig, der er nogle fysiske rammer, der Soorunami init aamma aaqqinneqartariaqarput. Taava tassa akuerineqarsinnaanngilaq inimi nammineq inigisamut parnaarussinissaq. Taava kommunefogedit ajornartorujussuarmik suliassaqarput. Siumut Kimmi tusarparput suleqatigiinneq pisariaqartoq qanoq isumaqarpa. Pingaaruteqarpoq nunaqarfiliarnissaq suna oqaloqatigalugillu suna amigaataanersoq. Taava tassa isumannaatsumik inuussariaqarput taanna pisinnaatitaaffigaat. Taava tassa taanna sorsuutigisariaqarparput. Aammalu qangali sorsuutigereersimasariaqaraluarparput. Tak skal du have. Det var det, vi nåede for den runde om. Taava tassa massakkut taanna kommunefogedit sammereerpugut, taava allamut. Kommunefogedit kisimi amigaataanerpoq. Nunatsinni politeeqqat pillugu oqariartussaaffik Danmarkimi tigummivaa. Ukiorpassuarni nunaqarfinni, taava aamma politiit nunatsinneersut ukiuni kingullerni ikileriarsimapput. 2016-imi 2018-imut 20 procentimik ikileriarlutik tassa 116-imi 92. Taava tassa soorunami politiit ikinnerusut pigigaanni taava suliassat amerlanerusut inunnut ikinnerusunik suliarineqartarput. Taava tassa Danmarkiminngaanniit taperserneqartarput, taanna iluareqaarput. Ret meget ud over vores Taava tassa suliassatta ilaatigut aamma piffissaq nutserinermut atortarparput. Det betyder, at det ikke altid kan regne med at få en grønlandsksproget betjening. Taava tassa politiit innuttaasut politiinik kalaallinik oqaluttunik sullinneqarnissartik naatsorsuutigiuaannarsinnaanngilaat. Taava tassa ilaatigut paatsoortoqartarpoq tamatuma kinguneranik. Folketingimut qineqqusaartumut qanoq oqarusuppit? To forskellige overenskomster for. Taava tassa suliassat isumaqatigiissutaat assigiinngitsut marluupput suliassamut ataatsimut. Taava tassa taakkua Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu politiinut taakkua atuupput. Suliaq ataaseq isumaqatigiissut marluk, qanoq isumaqarpit? Taava tassa kunngeqarfimmi siunnimi najugaqarneq nalikinnerunisutut isigineqarneq akuerineqarsinnaanngilaq. Taava tassa inuit pisinnaatitaaffik eqqarsaatigalugit inuit ilaat suliamut ataatsimut annikinnerusumik akisersiaqartinneqarput. Inatsisartut Naalakkersuisut Folketingimi suleqatigiittariaqarput pitsaasumik tunngaviliiniarlutik. Aamma politeeqarfinni aamma kommunefogedini naligiissitsinissaq aamma pisariaqarpoq. Taava tassa Danmarkiminngaanniit naalakkersuisuninngaanniit kikkut tamarmik naligiimmik pineqartariaqarput. Og hvad kan du så gøre i den kommende valgperiode? Taava tassa tulliani qinersiffimmi qanoq iliussavit tamakkua qulakkeerniarlugu kingullermi qinigaaffimmi Danmarkimi naalakkersuisut ilisimagittuaannarpagut pissutsit akuerineqarsinnaanngitsut. Taava tassa massakkut suliniuteqarnerput uninngisaannassaaq. Taava tassa suliaqarfinni qaffasinerusuni taanna anguttariaqarparput. Taava Aaja qanoq isumaqarpa qanoq iliortoqassasoq? Jeg vil jo rigtig gerne samarbejde også med et kommende medlem. Taava tassa aamma ilaasortanngortussaq aamma suleqatigerusuppara. Fordi jeg tror, hvis Naalakkersuisut siger en ting, og vi to folketingsmedlemmer siger noget andet, Taava tassa Naalakkersuisut oqarpata uagullu Inatsisartuni Folketingimi ilaasortat marluulluta allatut oqarpata. Taava pitsaasumik angusaqarnavianngilaq kisianni ilaasortaatatta marluk suleqatigiinnerusut pitsaanerusumik angusaqarsinnaavugut. Massakkut misissuisoqalerpoq, misissuisoqarluni suut eqqartuussivinni imaat parnaarussivinni sulisut aammalu politiillu suna atugassarineqaat. Pissutsit akuerineqarsinnaanngilluinnarput. Isumaqarpunga tassa nuanneqaara una oqallisigineqalermat tassa pingaaruteqartorujussuugami. Sumi inunngorsimaneq tunngavigalugu akissarsiaqartitsineq taanna akuerineqarsinnaanngilaq. Justitsministeriup misissuisoq aallartinneqarsimasutut oqaatigineqartoq taanna, taanna ujartortuarpoq tassa 2018-imi naammassereersimassagnikuusussagaluarpoq kisianni naammassinikuunngilaq. Naammassinikuunani. Marluulluta suleqatigiissinnaagutta taanna piviusunngortinnissaa angusinnaagaluarparput. Taava kisianni aamma politikkikkut aamma oqaluttuartoqartariaqarpoq Kalaallit Nunaanninngaanniillu taamaalilluta angusaqarsinnaalluta. Aamma marluulluta assigiinngitsunik suleriaaseqarpugut taannalu akuerineqartariaqarpoq. Taava tassa eqqartuussiveqarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup oqaatiginikuuaa. Taava tassa pitsanngorsaassoriaqartoq. Taavalu Danmarkillu aamma Kalaallit Nunaanni pissutsit aaqqinniarlugit suleqateqarsinnaanissaa oqaatigineqarpoq. Nalunaarusiaq 10 kilo iluaqutaanavianngilaq tassa pissutsinik ilisimasaqanngikkaanni. Nalunaarusiata suliarineqarput. Taava tassa amigaatigiinnarparput nunatsinni inatsisitigut innarlisaaliugaannginnissaq isumagineqarnissaa. Venstre, taava tassa Justitsministeriet ataani Issittumi immikkoortortaqarfimmi pilersitsisoqarnikuuvoq. Det helt markante ud over millioner, man har fået sat af til nogle lappeløsninger. Men jeg tror, vi står om Massakkorluinnaq aaqqiigallartarneq akuerineqarsinnaanngilaq kisiannili suliassaq qanoq suliarineqarnissaat suliarineqartariaqarluni aamma eqqartuussiveqarneq pillugu tamanna aamma ataatsimiititaliarsuup erseqqissumik aamma oqaatiginikuuaa. Sådan er det jo bare ikke. Altså, vi har jo en fagforening, som skal arbejde med de her Sulisut kattuffeqarput taava taakkualu taassuma suliassaraa naalagaaffeqatigiinnermi politiit soorlu assersuutigalugu politiit qanoq atugassaqartinnissaanik assigiilernissaat. Det kan jeg godt se en faresignal i. Altså, hvorfor skulle I så ikke alle sammen have 15%? Taava tassa 15 procentimik oqartoqarnassapput 15 procentimik qaffattariaqarput taava kinguneriussaassavaat tamatta aamma uagut allat 15 procentimik akissarsiatta qaffanneqarnissaat. Taava aningaasarsiaq Folketingimut qinigassanngortittagut. Danmarkip ulapittorujussuuvoq, ukua oqartussaaffeqarput uagullu Kalaallit Nunaanninngaanniit akuliussinnaanngilagut. Taava tassa massakkut pissutsit ingerlaannannginnissaat isumagisariaqarparput. Danmarkimut sorsulissanngilagut. Tusaasinnaavarput nutaajunngitsoq. Taanna 1991 sumi inunngorsimaneq tunngavigalugu akissarsiaqartinneq atorunnaarsinneqarpoq. Altså, det var ikke pensionsgivende, det tillæg. Taava tassa ima, taava tapeqartoqarnikuuvoq taannalu soraarnerussusianut immikkoortilissamik taanna tunngaviliissaanngilaq. Det er dem, der varetager det her. Danmarkimiunut naalagaaffiup tamakku oqartussaaffigigai. Taannalu ilisimaneqartariaqarpoq. Paasitsiniaaginnartoqartariaqanngilaq. Fordi vi kan lige pludselig få dem til at bygge nogle lufthavne ved at skyde en lille pose penge i, mens vi finansierer det. Tassa, noget ved et område, de rent faktisk varetager. Taava tassa nuatsinni mittarfinnut aningaasaliisinnaavagut kisianni ajornartorujussuuvoq nunatsinni aqurtussaaffimminnut aningaasaliisinneqarnissaat, Kalaallit Nunaanni, Kalaallit Nunaat tamanut sinnerlugu suliaqartussaavagut. Danmarkimut nuukkuma Danmarkimi atugassaqartinneqartut suliaqartussaavunga. Taava Kalaallit Nunaannut nuukkuma Kalaallit Nunaanni atugassaqartinneqartut tunngavigalugit akissarsiaqassallunga. Taava tassa isumaqarpunga taakkua assigiilernissaat suliniutigisariaqaripput. Tunngaviusumik isumaqataavunga kisianni sulilersitsineq kisiat pineqanngilaq. Uagut nammineerluta aamma ilinniagaqarnikkut kinguaattoorujussuaqqavugut. Sumiiffinni inuit ilaatigut kommunefogedit ilaqutaanut allaat tamakku assigiinngitsut sunniuteqarfigineqartarput kommunefogedit suliai pillugit. Taakkulu annertoorujussuarmik sunniuteqartarput inuppassuarnut. Soorunami taakkua aamma attaveqaqatigeeqarfigisaqartariaqarput, oqaloqatigiinnissuteqarfigisinnaasariaqarput suliatit pillugit. Soorlu assersuutigiinnarlugu Danmarkimit attaveqarfigineqarsinnaasarput sulianik tunngassuteqartut aammalu nakkutigeqatigiinneq aammalu malitseqartitsineq. Tassa taamaappoq assigiinngitsorpassuatsigut taakkua qiviallaasinnaavugut Danmarkimut. Assersuutigiinnarlugu aamma anstaltsbetjentit aamma amigaatigineqarput. Taava aamma pissaqanngikkutta taava qanoq iliorniarpugut, taanna apeqqutitsialaavoq qanoq iliorniarpugut taava. Soorlu assersuutigiinnarlugu ukioq manna uagut oqaatsitigut pikkorissaaneq uanga pingaartittorujussuuarput. Illimmi Folketingimi qanoq iliorsinnaagavit? Uanga Naalakkersuisut assersuutigalugu aamma aqutsisoqarfiit tassani pineqartut suliassanik ataatsimoorfissanik qujartuiffigissavakka. Qanoq isilluta Qallunaat Nunaanni suliassat uagut nammineq kavitseqataaffigisinnaasagut qanoq iliorluta aqutsisiutissavagut. Uagut nammineerluta aamma aningaasaliisinnaasariaqarpugut. Imaannaanngitsoq aamma Danmark kisiat isumalluutigalugu kisianni uagut aamma isumalluutissatsinnik aamma piareersimatitsisariaqarpugut. Tamattalu oqaloqatigisinnaasariaqarpugut siunertalimmik. Steen Lynge. Oqaluttuarisaanermut una isigineqartariaqarpoq aamma. Naalagaaffeqatigiinnermi Danmarkip Kalaallit Nunaat ataaniilermat ineriartortitsineq sumiiffinni pissutsit najoqqutaralugu inerisaanissaat ingerlanneqartussaasoq inissinneqarnikuuvoq. Taamaammallu aamma akissarsiat taamanikkut inissinneri tassani tunngaviusimapput. Naalagaaffimmilu taamanikkut oqaluttuarisaanermi inissisimaneq aallaavigalugu akissarsiat taamatut inissinneqarnikuupput. Kisianni maani Kalaallit Nunaanni aningaasaqarnikkut aamma inissisimaneq aamma qaffasissuuvoq aamma akissarsiatigut eqqarsaatigissagaanni. Kisianni sumiiffinni ataasiakkaani politiinik sulilersitsiniarneq, atorfinitsitsiniarneq annertuumik suliaqarfigisariaqarparput. Aammalu amigaateqarfigineqarpoq taanna kivinneqarnissaa. Aammalu immikkoortitsineq tassani iliuuseqarfigineqartariaqarpoq. Soorlu assersuutigiinnarlugu ullumikkut aningaasaqarnikkut ineriartorneq ima qaffatitsigivoq. Sumiiffimmi aamma nammineerlutik sulisussarsiornermi kajumititsilernissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Assersuutigiinnarlugu akissarsianut eqqarsaatigissagaanni politiinut eqqarsaatigissagaanni iliuuseqartoqartariaqarpoq. Ineriartorneq taama sukkatigitillugu taava qanoq iliussaagut, aamma akissarsiat aamma qaffanneqassappat? Naamik, isumaqarpunga uanga immikkoortitsisoqartoqarpoq, taamaattoqarpoq, assersuutigiinnarlugu Savalimmiuni akissarsiat naligiipput. Soorunami maani taanna atuutinngitsoq, maani aamma naligiimmik akissarsiaqartitsisoqartariaqarpoq, suliat assigiit, akissarsiat assigiit. Aaja. Tassa politi kalaaleq aammalu politi Danmarkiminngaanneersoq politi biilianut ingikkuni taava akissarsiat akissinngitsuupput. Taanna soorunami akuersaarneqarsinnaanngilaq, Atassutillu Demokraatillu uani isumaqatiginngilakka. Ajuulluni ajortoqarpoq systemimi. Periutsit iliuuseqarfigineqartariaqarput, akissarsiat pitsanngorneqartariaqarput aammalu assersuutigiinnarlugu politiini sulisuni tigumminniinnarniarutta aamma akissarsiatigut aaqqiisoqartariaqarpoq. Suliassat aamma sakkortupput aamma suliaqarfik taanna annertuumik suliassaqarfiuvoq. Eqqarsaatigilaariuk politeeqanngikkaluarpoq qanormitaava inissisimassagaluarpugut. Allaat immaqa inatsisit eqquutinneqarsinnaajunnassagaluarput. Tassa uani politikkikkut sulinermi salliunneqartariaqarpoq. Pinngitsoornani aamma naalakkersuisut nammineerlutik annertunerusumik ukkatarisariaqarpaat. Uagut nammineerluta kisitta taanna suliarisinnaanngilarput suliaq aammalu naalakkersuisuninngaanniit danskillu naalakkersuisui aamma imminut suleqatigiinnerusariaqarput. Salliunneqartariaqarpoq politiit nammineerlutik akissarsiami naligiinnerusumik inissisimalernissaat pissutigalugu tamarmik ilinniagaq ataasiuvoq. Taavalu angalanermiluunniit tapit eqqarsaatigalugit aamma equngasoqarpat iliuuseqartariaqarpugut. Uanga nammineerlunga soorlu assersuutigiinnarlugu politikki taanna politiit nammineerlutik atugassaqartitaat nuannarinerup uanga ingerlaqqinnikuuvunga. Kisianni isumaqanngilanga immikkoortitsisoqartoq. Uagut nammineerluta akissarsiat maani inissinnikuuagut. Taanna paasineqartariaqarpoq. Uanga immikkoortitsisutut oqariartuuteqarnera uanga isumaqatiginnginnakku. Aningaasaqarnikkunut ineriartorneq maani Kalaallit Nunaanni isigineqartariaqartoq oqaluttuarisaanikkunut taamatut inissisimanerput pissutigalugu taamatut inissisimasoqartoq. Ajortuliorfigineqartutuinnaq immitsinnut isigisinnaanngilagut aamma. Uani ajortuliorfigineqartutut isiginninneriarpinngeqanngilaq. Akissarsianukkut assigiinngitsut, akissarsiallu uffalu akissarsititsisartut ataasiusoq. Sulisunut assigiinngitsumik akissaqartitsisoqartoq. Kalaallit Nunaanni politiit kalaallisut oqalussinnaasut pikkorissut allaat politeeqarfinni aqutsisutut inissisimasinnaagaluartut atorluarneqanngillat. Pissutigalugu Kalaallit Nunaanni politiit kalaallit atorluarneqarneruneri salliunneqanngimmat. Aammalu inatsisitigut isumannaatsumik inissisimanissamut aamma kalaallit piginnaasai isiginiarneqanngimmat. Immaqa inuiaqatigiinni oqaluttuarisaaneq kisianni isigiinnarnagu kisianni aamma inuiaqatigiittut inuttut nammineerlutik piginnaasarpassuaqartarput paasinnissinnaanerujussuusarlutillu pissutigalugu tassa uani oqaannarpunga ukkatarineqarnerusariaqarpoq sumiiffigisami politiit nammineerlutik aamma atorluarneqarnerusariaqarpoq ullumikkut soorlu Justitsministeriaminngaanniit isigineqartariaqarpoq Kalaallit Nunaanni kalaallit politiit aamma atorluarneqarnerusariaqarput ullumikkut pissutsit akuerineqarsinnaanngilluinnarput. Partii Naleraq. Aap, ajortuliorfigineqarnertut isiginiaannarsinnaanngilagut. Assersuutigiinnarlugu aporaaffimmi qanoq isilluni ingerlariaqqittoqarsinnaanersoq aamma ilinniartitaanermi ingerlanneqartarpoq. Tassa imaappoq Kalaallit Nunaanni politiit aamma pinngitsoornatik piginnaaffeqarput ilinniartitaanermi saniatigut piginnaaneqarput allat immaqa piginngisaat taamaaliinnarlugu. Immaqa imaattoq oqartoqarsinnaavoq immaqa ilisimaneqanngilaq qanoq ilisimasaqarluartigisoq aamma Kalaallit Nunaanni politiit. Imaluunniit suliat annertunerusimappata aamma assersuutigiinnarlugu aporaaffiusumi iliuuseqarnissat, pilersaarusiornissat aamma taakkua taava iserfigisariaqarpagut. Siumut ilissi qanoq iliorniarpisi Folketingimi? Folketingimi misissagaluarussi soorunami suleqatigissaagut, siullertut suleqatigissaagut aammalu eqqarsarluarsinnaanerusariaqarpugut, sapiissuseqarnerusariaqarpugut aamma piumasaqarnissamut. Nikolaj Rosing, naatsumik. Soorunami uanga oqarpunga, oqarnianngilanga, akissarsiat naligiit pinngitsoornatik pigineqarnissaat aqqutissiuunniarnagu. Taamaattoqartariaqarpoq. Kisianni oqarniarutta kattuffeqarfinni suliassani pulakarniarutta taava aamma peqqinnissaqarfimmiittut aamma kattuffeqarfiit aamma immaqa akuleruffigilertariaqassavagut. Taanna taamatut oqaannartunga. Kisianni soorlu Kimmi oqarneratuut aamma Socialstyrelsimi suliassat aamma suliarineqarput. Aamma taakkua ingerlassinnaasariaqarpagut. Kisianni soorunami uagut sulianik nukinginnartumik suliarineqarnissaanik piumasaqaateqarsinnaasariaqarpugut. Aningaasaqarnermut inatsimmut inissipallanneqarnissaa aamma piumasarisariaqarparput siullertut taanna. Suliat aamma ingerlaqqinniassammata. Steen Lynge, Demokraatit. Tassa ukiuni kingullerni massakkut suliaq eqqartorneqartoq. Isumaqarpunga ajorluinnaqqissaartumik aallaaveqarluni eqqartorneqartartoq. Uanga soorunami suliat assigiit, akissarsiat assigiit ilungersuutigissavakka. Kisianni uani oqaluttuarisaanermiuna pineqartoq, oqaluttuarisaaneq aallaavigalugu akissarsiat taamatut inissinneqarnikuupput. Kisianni nammineerluni aamma ajornartorsiut qanoq pilersimanera aamma isigineqartariaqarpoq. Aap, qujanaq. Ja, tassa kommunefoged politiillu pilerluttarneq pinngitsoortartariaqarpaat. Massakkut taava pineqatissiissutit nunatsigut atorneqartut sammisussaassavagut. Taava tassa ulorianartumik pinerluttarneq. Aammalu meeqqat atornerluisarneq toqutsisarnerlu nunatsinni ajornartorsiutaasorujussuupput. Taava tassa illersugaanermik eqqarsaatigigaanni inatsisit eqqarsaatigisariaqarput periutsillu Danmarkiminngaanniit aamma taakku aqutsinerat ingerlanneqarput. Taava tassa Annette Nyborg Lauritsen nunatsinni pissutsit misissuisimavoq. Ilarpassuit peroriartornermut sakkortoorujussuarmik aqqusaaqqaarnikuupput. Paasilluarsinnaavara qinikkat qisuariarusustartut kisianni uanga paasisimasakka tunuliaqutikkalu tunngavagalu pinerluttuliortarneq annikillisinniarlugu pinerluttarneq allisinniarlugu pillaanerup iluaqutaanissaa takujuminaatsippara. Parnaarussaanerminni inuttut pitsaanerulernavianngillat. Taava tassa soorlu tusaarput parnaarussaagaanni inuttut pitsaanerulertoqarnavianngilaq. Taava tassa pineqatissiissutigisartut qanoq iliorfisoqarfigissavagut. Pinerluttulerineq pillugu inatsit nutaanngilanikuuvoq. Taava tassa nunatsinni pissutsit allanngoriarujussuarnikuummata. Taava tassa massakkut pissutsit ullumikkut atorneqartut aamma pisoqalinikuupput. Undskylder ikke nogen konsekvenser for gerningsmanden, uagtet om han har haft en dårlig opvækst. Taava tassa inuk meeqqamik atornerluisimasoq namminerluni atornerlunneqartuusimagaluaruni nammineq eqqarsarsinnaasariaqarpoq. Det er ikke det eneste værktøj. Sakkussarput, sakkussatsinni tassa massakkut pinerluffigineqartoq sammisariaqarparput. Taava tassa pinerlussimaguit tassa illup iluaniissinnaavutit. Taavalu pissutsit pitsaasumik atugassaqartinneqarluni kisianni pinerluffigineqartut taakkua puigorneqartarput pinerlunneqartullu tamakkuninnga atugassaqartinnissaat akuerineqarsinnaanngilaq. Taava tassa tassani paasilluarsinnaavoq oqarnera. Taava tassa sakkortunerusumik pineqaatissiisaraanni taanna iluaqutaanavianngilaq. Taava tassa tarnikkununa nappaateqartoqartoq katsorsarneqartariaqartullu. Tassa katsorsaavanni tamakkua katsorsarneqartariaqarput tamakku ukua pissutsit aamma isiginiarneqartariaqartut. Behandling er ikke engang nok. Taava tassa katsorsaanni nammineq naammanngilaq. Flere personer med en psykisk lidelse. Taava tassa imaattoq inuit ukua tarnimikkut napparsimasut eqqartorneqartut. Inuit aamma arlangaatsiarpoq. Tassa inuttussuserput tunngavigalugu sisamariami amerlanerusut nunani avannarlerni allaninngaanniit amerlanerusut isertinneqarnikuupput. Så man kan se, det er to tæmpe, vi har. Massakkut pissutsit assigiinngitsunik sukkasuussineq ingerlanneqarpoq. Taava tassa pinerlussimasut innuttaasuninngaanniit peertittariaqarpugut katsorsarneqarlutillu. Taava tassa paasinianerni paasineqartut qanoq ililluta taakkua pinerloqqinnginnissaannut iliuuseqarnissaannut atortariaqarpagut. Taava tassa aamma inuiaqatigiinnut uteqqinnissaannut aamma suliniuteqartariaqarpugut. Taava tassa meeqqat atornerlunneqarsimasut, meeqqat atornerluisimasut pillarneqassapput. Taavalu pinerlunneqarsimasullu aamma katsorsarneqarlutik. Altså, skal der være mere faste sanktioner for, hvis du begår den Taava pineqatissinera aalajangersimasuussappat. Taava tassa isertitsigumut isertitsisoqassaaq taavalu aamma inuiaqatigiinnut uteqqinnissaannut ikiorneqarlutik. Overfaldsmand eller anden dagen efter. Taava pinerlussimasoq ullup aqaguani aamma inuiaqatigiit akornanniiginnarsinnaanngilarput. Taava tassa tamakkua pinerlussimasut tamakkua pitsaasumik inuuneqalernissaannik ikiortariaqarpagut. Taava tassa ullumikkut pinerlussimasut pinerluffigineqarsimasorlu tunngavigineqarput. Isumaqarpunga pingaaruteqartut isumaqatigiissutigigigut tassanilu uani meeqqat immikkut pineqarput. Som der også er lidt korrekt inde på i vores optik, det er, vi skal have brudt den onde cirkel. Taava tassa una ajortumik ingerlariaaseqarneq taanna unitsittariaqarparput. Taava tassa ilisimatusarnerup tamanna takutippaa taanna pitsaanerpaajusoq. En eller anden bearbejdning af den, der har gjort det. Man skal aldrig glemme dem, det går ud over. Taava tassa soorunami pinerlussimasut pineqaatissinneqartariaqarput kisianni pinerluffigineqartut puigorneqanngisaannassapput. Suminngaanniit aallartinnavianngilarput pillaaginnarluta. Taava tassa nalilersoqqissaartariaqarpugut inuit taamatut pinerlunnermut uteqqinnginnissaannik qanoq pinaveersimatissinnaannerlugu. Jeg tror, det er vigtigt at forstå, at Isumaqarpunga pingaaruteqartoq, taava tassa amerlasuut ukiuni 18-ini piitsuullutik inuusimapput. Flere gange også været rundt i de forskellige anstalter rundt omkring. Taava tassa isertitsivimmiittarnikuuvunga assigiinngitsuni. Anstalten i Tasiilaq bliver kaldt hotellet. Taava tassa Tasiilami isertitsivik hotelitut taaneqartarpoq. Så er der noget galt i vores samfund. Taava tassa isertitsivimmiileqaanni taava pitsaasumik atugassaqartilersinneqartarpoq taannalu qaangertariaqarparput. Taava tassa Danmarkimi pineqaatissiinermut tamakkua assigisariaqarpaat. Så vil jeg rigtig gerne være med til at sikre, at Uanga ilaasortaaniinni peqataaffigerusuppara sivisunerusumik pineqaatissiisoqartassasoq, imaluunniit parnaarussaasoqartassasoq tassanilu piumasaralugu tassami peqatigisillugu katsorsarneqartarnissaat. Taava tassa makua pinerluffigineqartut taakkua ajoqusernerpaajuneqartarpata. Taava tassa pinerlussimasut isiginiartorujussuusarpugut kisianni pinerluffigineqarsimasut isiginiarnagit taamaammat taakkununnga katsorsaanissaa aamma isumagisariaqarparput. Så skal det altså koste det her. Hvad mener du? Qanoq isumaqarpit, una imatut pinerlussimagavit taava imatut pineqaatissinneqartussaatit? Taava tassa pineqaatissiisuunerat isiginiartariaqarparput. Så har man en ramme, hvor man bliver placeret i og bliver Tassa aalajangersimasumik pinerlussimagami taava aalajangersimasumik pineqaatissinneqartarpoq tassani isiginiartariaqarparput pinerlussimagami katersorneqarsinnaanasoq. Taamaammallu atornerlugit kanngitsaatsuliornissaammata imaluunniit pinerloqqinnginniassammata. Det nye anstalt, der bygges i Nuuk, om hvem skal betale for behandlingen af fangerne. Isertitsivik nutaaq eqqarsaatigigaanni taakkua paarineqarnerat kia akilissavaa? Der mener jeg jo, at når det er inden for anstaltsområdet, så mener jeg, at det må være staten, der har Isertitsiveqarneq eqqarsaatigigaanni isumaqarpunga naalagaaffiup aningaasaqarnerat akisussaaffigisariaqaraa. Så man kommer ud så godt som, og det er jo svært, det her. Det er jo Una oqaluuseriarpoq ajornakusoortorujussuuvoq tassa suliaq piffissami sivisumi ingerlanneqartussaammat. Taamaammallu inuiaqatigiinni iluamik uteqqinnissaannik taakkua ilikiortariaqarpagut. Ja, det tror jeg. Godt. Pele Broberg, Partii Naleraq. Pele Broberg, Partii Naleraq. Jeg var lidt i forkøbet med eksemplet, jeg skulle til at bruge, så det var Taava tassa assersuutigisatta taanna eqqarsaatigigaluarpara taava tassa taanna ajornartorsiut oqaluuserisarput taava tassa inunnut tamaat pineqaatissinneqartarneq. Taava tassa Danmarkimi eqqartuussisarnermi sivisunerpaamik parnaarussaaviusinnaasut tassa aapput ukiut 12. Pointe er, som hun fortæller om, straffen i sig selv er ikke nok. Taava tassa taanna Vitimut oqaatigisaa saatut pineqaatissinneqarnera naammanngilaq. Taava tassa ikiorneqanngikkaanni inuiaqatigiinni iluamik uteqqinnissamik pinerloqqoriinnammata. Taamaammat tassa taakkua ajortut kaaviittut unitsinnissaat taanna qanoq ilillugu oqaluuserisariaqarparput. Isumaqatigiissutigisinnaasarput Naalakkersuisut inatsit suleqatigalugit Danmarkimi Oqartussat qanoq suleqatigisinnaagit. Kisianni tassa pinerlussimasumik paasinittarnerput allanngortittariaqarpara. Taava tassa taanna pinerlussimanermut paasinittarnerup sulaanerpiarneq taanna allaqqasiullugu nassaarisariaqarparput. Taava tassa taanna videomi oqaatigineqartoq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taava tassa taanna taamatut akuerisinnaanngilarput taamaallaat pineqaatissiisoqartarpat. Som siger, at majoriteten af de indsatte i Herstedvester i dag, majoriteten af dem har haft et barndom med omsorgssvigt, med Taava tassa kalaallit Herstedvesterimi parnaarussat amerlanersaat meeraanerminni sumiginnarneqarsimaapput, taamaammallu ullumikkumut taamatut pissutsit tassa killissimapput. Samarbejde mellem de sociale instanser. Isumaginnittut atuarfiit politiillu suleqatigiinnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassani qulakkeerneqartariaqarpoq. De mennesker, vi gerne vil beskytte. Taava tassa pingaaruteqarpoq ukua illersorniakkagut kikkuunerat aamma paasinissaat. Samfund, vi lever i, og den skal også være tidssvarende. Taava tassa pineqaatissiinerneq inuiaqatigiinnut naleqquttariaqarpoq piffissarlu inuuffigisatsitut aamma naleqquttariaqarluni. Og sikre, at retssikkerheden i den grønlandske samfund højnes, og samtidig Taava tassa Kalaallit Nunaanni inatsisissatut innarluutsaaliugaannerup qanoq qaffanneqarnissaa aamma oqaloqatigiissutigisariaqarparput. Tunniutiinnarnerussava pineqaatissiineq annertunerusut tunniunneqartalerpata? Naamik. Tassa uani oqariartuutigineqarpoq pineqaatissiineq namminneq naammanngilaq. Eqqartortarnikuuarput qasserparpassuariarluta iliuuseqartariaqarpugut. Qasseriarluta tusareerparput pineqaatissiineq sakkortuneq naammanngilaq. Taanna kisimi iluaqutissatut taakkartorneqarsinnaanngilaq. Kisianni pinerluuteqartoruna aamma katsorsarneqartariaqartoq. Kisianni uani aamma pinerluffigitissimasoq aamma soorunami ukkatarineqartariaqarpoq. Tassa imaappoq massakkut taamatut ingerlaannarneq siunertamut naapertuutinngilaq. Pinerluttulerinermi inatsit nutarsagassanngorsimavoq aammalu suliassaqarfik kivittariaqarpoq. Allatullu iliuuseqartariaqarpugut, kisianni iliuuseqarfigisinnaasarput aamma ungasissutut isikkoqarsinnaavoq, massakkorpiaq siunnerfigineqartut angujuminaassinnaammata. Jeg kan godt følge Aap, taanna oqariartuuvoq aamma eqqarsaatigisinnaakutsoorpara taamatut isummersortoqarsinnaavoq. Kisianni assersuutigiinnarlugu USA-mi pinerluttut parnaarunneqartarput. Kisianni aamma taakku nammineerlutik takussutissinneqareerput aamma parnaarussinerinna naammanngimmat. Tassa imaappoq pinerluuteqarsimasoq aamma pinngitsoornani iliuuseqarfigineqartariaqarpoq. Taavalu inatsisitigut isumannaatsuunermi inuiaqatigiit toqqammaveqassarpata aamma eqqunngitsuliortut aamma katsersorneqartariaqarpoq. Taakku soorunami politikkikkut isummernermut tunngaveqarlutik allanngortinneqassappata allanngortinneqassapput. Kisianni tamaavimmik ataatsimoortillugu inuk isumaginnittoqarnikkut tunngavia aallaaviujuaannangajappoq. Taamaammallu aamma taanna ukkatariaqarpoq. Ukkatarineqartariaqarpoq. Soorlu assersuutigiinnarlugu toqutsinermi eqqarsaatigissagaanni aamma pissutsit aalajangersimasut peqqutaallutik taamatut taamatullu pisoqarsinnaasarput. Aamma taakku ataatsimoortumik assiliit asigalugu isigineqartariaqarpoq. Tassa minnerunngitsumik meeqqat pineqartillugit aamma pineqaatissiinerit aamma iliuuseqarfigineqartariaqarput. Tassa imaappoq Aaja Chemnitz Larsen oqaatigisai illit aamma taakku isumaqatigisinnaavatit, aap. Ulrikka. Oqartariaqarpunga pinerluuteqarneq sunaluunniit akuerineqarsinnaanngilaq. Pinerlunneqartoq imaluunniit pinerluuteqartoq assersuutigiinnarlugu oqartoqarsinnaanngilaq assersuutigiinnarlugu meeqqanik ikkatilliisarneq assersuutigiinnarlugu aamma nappaataavoq kisianni aamma nammineerluni ilisimatusarfigineqarnikuunngilaq. Kisianni taanna ilisimatusarfigineqartoq imatut massakkut takutitsivoq qaqatsap sananeqaataani naapertuutsinngittoqarnera peqqutigalugu aamma meeqqanik ikkatilliisarneq inunnguutsimik pigineqareertartut aamma ilaatigut isigineqartarpoq. Tassa imaappoq pinerluuteqartartut assigiinngitsorpassuarnik tunngaveqarsinnaapput. Allaat eqqarsartaatsikkut nappaateqarnermik tunngaveqarluni taakkulu katsorsarneqartariaqarput. Tassa taamaasilluni taava pineqaatissiinerit taava qanoq pineqassappat, tassa soorunami nappaateqarpata qaqatsakkut aamma katsorsarneqartariaqarput pineqaatissinneqartariaqarlutillu pinerlussimappata. Qaqatsakkut nappaateqarneq assersuutigiinnavillugu taanna qujanarmi aamma ukkatarineqaleriartortoq taamatut inissittarneq sumik tunngaveqarnersoq. Kisianni isumaginnittoqarfikkut eqqarsaatigalugu naalakkersuisooqatigiinnikkut pinngitsoornata aamma iliuuseqartariaqarpugut. Assersuutigiinnarlugu angajoqqaat meeqqanik paaqqutaarinnittussaasut aamma pinngitsoornani ineriartornermi meeqqaminngaanniit inersimasunngoriartornermi angerlarsimaffimmi soorunami peqqissumik aamma paarineqarneq soorunami aamma iliuuseqarfigisariaqarparput taakku naapertuutinngitsumik peroriartortoqarpat. Pineqaatissiineq sakkortunerusoq naammanngippat qanoq iliussaagut. Tassa oqartariaqarpunga uanga arlaat naalluunniit toqqarsinnaanngilarput, arlaannaak ukkatarinerusinnaanngilarput, marluupput, taakkulu marluutillugit ukkatarisariaqarpugut, assersuutigiinnarlugu inatsisitigut pinerluttulerinermik eqqarsaatigissagaanni aamma pineqaatissiisarneq aamma ukkatarinerusariaqarparput Folketingimut Inatsisartuni, uagut nammineerluta Kalaallit Nunatsinni aamma isigisariaqarparput qanoruna iliorniartugut. Inatsisitigut qanoq inissisimaniartugut. Aap, uanga isumaqataavunga siusinaartumik pinaveersimatitsisoqartariaqarpoq aamma tarnikkut nappaatillit aamma ikiorserneqartariaqarput. Soorlu assersuinnarlugu Skypemi massakkut inissinneqartarput, uagut nammineerluta maani katsorsaasinnaannginnatta assersuutigiinnarlugu eqqarsartaatsikkut nappaateqartoqartillugu. Tassa uagut nammineerluta aamma iliuuseqartariaqarpugut, assersuutigiinnarlugu Herstedvesterimiittut eqqartorutigit imaluunniit maani Kalaallit Nunaanni pineqaatissiineq eqqartorutigu Kalaallit Nunaanni tamani pisoq iliortoqarpat qanoruna isilluta inatsisitigut isumannaatsumik inissisimatitsiniartugut. Ukiuni tulliuttuni sisamani taanna aamma sumi tamaaniiginnarsinnaanngilarput eqqartuineq iliuuseqartariaqarpugut. Kalaallit Nunaat tamaavimmi kisianni taamatut pisariaqartitsivoq. Kisianni massakkoqqissaaq naalagaaffiup, danskit naalagaaffiata taanna akisussaaffigivaa. Soorunami psykiaterimik pisariaqartitsippata aamma pineqaatissinneqarsimaguni aamma psykiaterimik ikiorserneqartariaqarput. Ulrikka ilumoorpoq. Maani massakkut parnaarussiviliaq qarasakkut nappaateqartunik katsorsaanissamik aamma pinngitsoornatik neqeroorsinnaasariaqarput. Uagut soorlu nammineerluta massakkut Herstedvesterimi pulaarnikuuvugut, tassanilu aamma nassuiaanneqarpugut, soorunami pinngitsoornani katsorsarneqarsinnaasariaqassapput pineqaatissinneqarsimagaluarunilluunniit. Kisianni uani massakkut nunatsinni Sanami psykiaterimi amigaateqartoqarsoq parnaarussivissaq ammarneqarpat, taava allami aamma psykiaterimi amigaateqartoqalissaartut, tassunga inissiisoqarniarpat. Tassa peqqinnissaqarfik soorunami sipaarfigineqassanngilluinnarpoq, kisianni uagut soorunami psykiateri psykologillu aamma pitsaasut kajumitsilerusuppugut soorunami maanngarlutik suliartornissaat, kisianni pisariaqartittorujussuuaat nunani avannarlerni suleqatigiinnermi pilersitsisoqarnissaa. Tamaavitta nuanniilliutigisorujussuusarput, sarparput, ilinniarsimasunik amigaateqarnerput. Ajornanngippassuunissamik uagut nammineerluta ilinniarluarsimasunik aamma peqarnissarput aqqutissiuuttariaqarparput. Aap, tassalu taakkua angumerisinnaasagut. Qujanaq maani peqataasusi, qujanarlu ilissi malinnaasusi, radiomilu malinnaasusi. Eqqaamallugu KNR.gl-imi qinigassanngortittut pillugit aamma paasissutissat atuarsinnaavatit. Uagut maani arfininngorpat aallakaatitseqqissaagut GU-mi pingasunut Dorthea Reimer Johansenip aqutaannik oqallitsineq ingerlakkumaarparput, takoqqissaagut, qujanaq. Kalaallit qallunaatut oqalloorsinnaasoq. Qallunaatut oqalukkaangamik paasiuminarnerusunik oqaluttarpoq.